Ah, bella la sidurica. Kuilusohvel! Oi, seda peab kahvaga võtma, ma ei tea, Ülo. Ei ole. On küll, kui suur jurakas. No mul on prillid peas, ma näen. Oot. Kahv vette sügavamale tõstada. Vana kurat! Ja selle hõbedasega, jointetiga. Auga, poole kilo, see on ahven üle poole kilo, see on sinna kuradi ma 78 grammi kanti. Tõitsa lõpp, Ülo. Seige kätte peale vanale inimesi. Oi, kui kena! See on, nagu sa ütled, et on vähemalt mida pihku võtta. Muidu kurat aja teist tagasi. Ma ei hakka rääkima, mis kus. Vot, ma tahan su kui pilti ka teha, ära veel lenti ka ära võtta. Nii, pärast oli mul video. Pane see kahv ära, istu korraks maha. No, mis see kell meil on? Kell on normaalne. Oi kui ilus! Vaata, mis landiga tegemist on. Vähemalt sidur pidas vastu sul. Oota üle.